¿Dónde están todos? Se han ido. Ay, ¿dónde se han ido, pues? Qué grave es. Pucha, che. ¿Dónde nos han dejado? Ay, no sé. Aquí atrás. Y ahora en la curva tal vez se han entrado. Ah, ya no voy a ir yo, ya me voy a chupar a mi casa nomás yo solito, che. Ay, pero antes. Ah. Cántate. ¿Qué? Quiero decirte algo. ¿Qué cosa? Al empezar el baile, quería decirte, Cantotani, ¿Qué? quiero vivir a tu lado. Ya, pues seremos vecinos. Ay,